Mina olen Toomas. Mina tegelen Telias asjade internetiga. Tere, Mattias. Sina tegelen 5G-ga. Tegelen. Kui asjade internet tegeleb sellega, et kuidas väiksed asjad interneti kaudu saaksid andmeid vahetada ja kuidas pastaksaks öelda, et on tühi, siis mida teeb 5G? 5G, selle sama pastakas, et ta saab tühjaks, me võime selle ka 5G konteksti mõelda. Et 5G oma olemuses ongi mõeldud kui asju oma vahel ühendav järgmise põlvkonna mobiilside võrk. Ometi üle aastate me ootame, et ta tooks midagi enamat veel. Ja ühest küljest, et kõik need asjad saaksid paar piiksu eetris edastada samaaegselt, et nad mahuvad sinna eetrisse ära, suurepärane. Aga ta toob veel lisaks sellise nagu väga kriitilist ühenduvust vajavate asjade ühendamise võimaluse ka. Ehk et väga suured läbilaskevõimed, väga madal hilistumine või siis viiteaeg, me ütleme. Sellist kasutust vajavad asjad on võimalik 5G kaudu ka ära ühendada. Te näitasite hiljuti Digital Summitil ka 5G. Mis te seal tegite täpselt? Me tegime kaks, ütleme, use case'i. Et kõigepealt me võtsime ühe päris ekskavaatori ja tegime selle kaugjuhitavaks. Selleks oli meil tarvis tekitada sellel inimesel, kes istub distantsil kerest välja tõstetud toolide ja kangide juures, tunne just kui ta oleks seal. Ja selle jaoks panime kopp ekskavaator nimeta heal lapsel mitu nime. Kopa keresse kabiini panime 360 graadi kaamera ja mikrofoni ja siis sellel tooli peal oli virtuaalreaalsuse prillid. Nii et kui sa need pähe panid, siis sa tundsidki just kui, et sa oled seal ekskavaatori kabiinis koha peal. Ja panime selle ühenduvuse siis selle kaugjuhtimistooli ja selle kopa vahel päris reaalsele kommertseelsele 5G raadiolingile ja töötas. See oli, muide lastele läks see väga korda, et ma arvan, et meil on üks suurusjärgus 100 või 200 väikest last, kes arvavad, et Telia on üks väga äge koht, kus töötada, sellepärast, et nad kõik said seda proovida ja neile väga meeldis. Teine asi, mille me tegime, oli see, et juba täna, aastal 2017, ühendasime ühe Tallinki kruisilaeva, kuidas siis öelda, sisemise wifi võrgu nii-öelda andmeside ühenduse välismaailmaga, panime selle juba 5G peale. Et kuna 5G terminale täna ei ole veel olemas, siis jätsime selle sama wifi võrgu kasutusse, aga andmed, mis seal laevas sees kasutati klientide või Tallink enda poolt, siis need kanti juba üle 5G ühenduse välismaailma. Okei, aga see oli nagu ühekordne näide, aga kuidas see siis nagu, kuidas see kandub üle päriselt ärjusse, et okei, üks kopp kaugelt juhitav, aga kuidas ta hiljem on? Jah, ega me ei arva, et nüüd tegime selle ekskavaatori valmis ja saadame ta peale Digital Summitit päris ellu, päris tööd tegema täna. Miks me ta tegime ja miks me need keisid nagu ise ellu kutsusime on see, et me tahame nende abil käivitada diskussiooni meie partnerite, meie klientide vahel, et mis on need kasutusjuhud meie partnerite, meie klientide juures, kus neile võiks kuidagi 5G-st kasu olla. Suurest andmevahetuskiirusest, madalast viiteajast ja selle diskussioomini loomiseks enne kõike me need näited ellu kutsusime. Kui kaugelt siis Telia selle 5G-ga on või kus me praegu oleme? Hea küsimus. Enne neid reaalseid case'e, ega me ise ka päris täpselt ei teadnud, sest et klassikaliselt me oleme operaator. Ja operaator sõltub paljuski oma tegevuses seadmetootjatest ja nende arengust ja paralleelselt tehnoloogia standardite arengust ja nii edasi. Selles eksklusiivses olukorras, kus me praegu Ericssoniga koos partnershipi raames 5G teemal oleme, meil on võimalik näha selle seadmetootja köögipoolele ja nende reaalsete käed küljes näidete najal me õppisime tunma, mis see 5G tehnoloogia nagu tänane küpsusaste on. Kui seda nüüd kuidagi mõõta, me oleme sellises seisus, et kui riigid suudavad kokku leppida edasises sageduskasutuses, milleks läheb ka mingi aeg veel, siis mina usun küll, et tehnoloogia kui selline ja seadmed jõuavad ka samaks ajaks viisavale küpsustasemele, et siin
kahe-kolme aasta pärast millegi päris reaalsega nagu eetris olla. Aga see, et meil Tallinkis olid päris inimesed juba kasutasid, oled sa siukest asja kuskil mujalt maailmas ka kuulnud? Päris ausalt ütlen, siis jälgime uudiseid sel teemal ja ei ole mitte kuskilt silma jäänud. Eks siis selles osas võisime olla maailmas esimesed? Me ei tea, aga väike selline kõhklus on, jah. Kui mul tekis nüüd huvi, et ma tahaks ise midagi veel rohkem sellest teada või tahaks võimalikult tegelikult koos midagi teha, siis mis ma tegema peaks? Me oleme kokku pannud sellise infokeskkonna, me ise nimetame seda 5G hubiks, telia.ee/5G. Võibolla esimene asi kiika sinna, et seal on, me oleme ise aju rünnanud natukene ja mõned mõtted sinna välja pannud, kuidas 5G võiks tulevikus meid ja meid ümbritsevad keskkonda mõjutada. Aga kui sul on omal veel häid mõtteid, siis seal on ka võimalik kontakti sektsioonist meiega ühendust võtta. Me otsime väga lennukate ideede ja suure teotahtega partnereid, et üheskoos ägedate uute maailma muutvate use case'ideni jõuda. Aitäh sulle!